Madzulo abwino alero lachitatu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yodine Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Boma la China lati lipereka ndalama zoposa 50 billion kwacha ku boma la Malawi zoti limangire makhoti ndi maofesi ogwira ntchito ku makhoti zatsopano. Anthu amboma la Nkhatabe akuti miyoyo yawo ikusintha kwambiri pansi pa ntchito yotukula umoyo yotchedwa Social Support Resilience Livelihoods Project mchingelezi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Flames yamaliza zokonzekera zake pomwe ikumane ndi timu ya Burundi pa masewero oyamba andime yozipezera malo mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe uchitike chaka chamawa. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma la China lati lipereka ndalama zopitilira 50 billion kwacha ku boma la Malawi zoti boma la Malawi limangire makhoti ndi maofesi ogwira ntchito ku makhoti. Mgwirizano wa ndalamazi ausaina ku Beijing mdziko la China. Nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda yati potsatira mgwirizanowu unduna wawo limodzi ndi akuluakulu a boma la China ayamba kuchita zonse zofunika kuti ndalamazi zibwere ku Malawi. Iwo ati ntchitoyi ikhala yosavuta pakuti ndalamazi ngakhale president wa dziko la China Xi Jinping anazitchula mmene amakambirana ndi president Chakwera. Achichola Banda akufotokoza zambiri. Boma la Dr. Lazarus Chakwera linauza Malawi kuti lidzamanga judicial complex, nyumba ndi mabuildings nkhani za judiciary kulilongwe moyandikana ndi Malawi Parliament. Chapafupi ndi roundabout pacha. Tasainirana ndi boma la China. Mgwirizano woti atipatse ndalama imeneyi yomwe ndi grant yoti timangire nyumba za makhoti kulilongwe, the judicial complex. Ndinenenso kuti mmene President Xi Jinping wa ku China amalankhulana ndi Dr. Lazarus Chakwera analengeza kuti 200 million RMB yomwe ndi ndalama yakuno ku China, yomwe ndi pafupifupi 30 million US dollars, yomwenso ndi pafupifupi tingoti yodutsa 50 billion Malawi kwacha, ndi ndalama zimene atapereke kuti tikamangire judicial complex kulilongwe. Zotanthauza kuti amakhoti akhala ndi maoffices anyuwani atsopano kulilongwe abwino ndi zipangizo zabwino, ndekuti ngakhale environment yogwirira ntchito amakhoti ikhala yabwino komanso zisintha nkhope ya lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi achenjeza anthu ogwira ntchito mboma kuti apewe katangale ponena kuti mchitidwewu ukubwezeretsa dziko lino mbuyo mwa zina. Dr. Usi amathirirapo ndemanga pa malipoti oti gulu lina la anthu ogwira ntchito mboma amafuna bungwe lina la zachifundo la ku Germany la Land Foundation kuti awapatse ndalama kuti agwire ntchito yawo mwachangu. Polankhula ndi olemba nkhani ku Blantyre, Dr. Usi anafananitsa katangale ndi nthenda ya kansa. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Opile Kaisa. Akuluakulu a Land Foundation auza olemba nkhani lachitatu ku Blantyre kuti akuluakulu ena aboma amafuna awapatse ndalama ndi cholinga choti ntchito za bungweli mdziko muno ziyende mwamsanga. Polankhula ndi MBC, mkulu wa bungweli ya Aaron Land anati anthuwa nkuphatikiza ogwira ntchito ku konsolo ya mu mzinda wa Blantyre komanso aku Non-Government Organizations Regulatory Authority ngora. Pothirirapo ndemanga, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anafotokoza kuti katangale akubwenzeretsa ntchito za chitukuko mbuyo mdziko muno. Katangale kuti mudziwe kuti katangale anthu apange report anene ndi madziwa. Ndipo ona mmene anthu akulankhulira za katangale, mmene anthu akulembera ma newspaper tikudziwa kuti ndi vuto lalikulu. Mmene ndakamba muja lingati kansa yona kuti takupweteka ndi kupha dziko linoli andi kupweteka dziko lino. Ndiyeno ndi chinthu chachikulu chimene Amalawi aliyense akaona munthu afuna paka katangale anene
pamene angathe kumuyimisa katangaleyo amuyimise chifukwa ndithu ifeyo tikulowa pansi kuvutika dziko losauka. Chikupangisa chimodzi mwa icho ndi umbava ukatangale, kupanga katangale. Anthu apanga zimene ambiri amakauti ali mphamvu kani mboma kani private sector. Zimene ndi chinthu choyipa kwambiri chimene munthu aliyense asachisekerere. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wachenjeza kuti boma lithana ndi ogwira ntchito aliyense amene apezeke akulimbikitsa katangale. Dr. Usi Sabata ino akugwira ntchito mchigawo chakumwera kwa dziko lino. Bungwe la JICA lalangiza mabungwe ogawa madzi omwe ali pansi pa mgwirizano wa Water Utility Region Partnership kuti ayike chidwi pokwaniritsa zomwe akambirana kusiyana ndi kungogwirizana mfundo zabwino koma osazigwiritsa ntchito. Mkulu wa bungwe la JICA ku Malawi Akahuzihilo Tambara ndomwe anena izi pamwambo otsegulira msonkhano wa mabungwewa omwe ukuchitikira ku Lilongwe. Pomloka wadzanisa mbiri mulipoti ili. Malinga ndi mkulu wa bungwe la JICA ku Malawi Akahuzihilo Tambara ati sizoona kumangogwirizana mfundo zabwino koma osazigwiritsa ntchito. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku nduna ona za madzi amasauko Manyunya ati ndi okondwa poti dziko la Malawi akakhala kachiwiri kuchititsa msonkhanowu omwe ndi wa maiko anayi. Iwo ati akudziwa kuti bungwe la JICA likhala likumaliza ndondomeko yake ya UP, koma ati ngati boma ayesesa kuchita zotheka kuti ntchito zotelezi zisathe. Kumano ngati umene uwu ndofunikira ku dziko la Malawi. Mukuziwa nonse kuti Malawi ikuli ndi maganizo ake malingaliro awo a 2063 kuti pofika chaka cha 2030 aliyense mdziko muno azakhale kuti ali ndi madzi abwino komanso ndi aukhondo. So ife tilokonzeka kuti pofika December imene iyi tizakhala tikupitiriza chifukwa tikudziwa kale zochita malinga ndi ma experiences amene tapeza ndi mabungwe anzathu amene. Asili Mbewe ndi mkulu wa bungwe la Lilongwe Water Board ndipo ati iwo apindula kwambiri kudzera m'misonkhano ngati imeneyi. Yopindula kwa osati ifa kumalawi toka komanso even anzathu ena amene akuchokera ku maiko enawo timakhala tikugawana nzeru tikamagawana nzeru ifenso ngati Lilongwe Water Board timapindula nkupezekanso kuti ntchito zathu zikumka patsogolo ngati Malawi muno. Bungwe la Lilongwe Water Board linakhala lachiwiri pa maiko akumwera kwa Africa pa nkhani zogawa madzi bwino mchaka cha 2022-2023 ndipo aku ofesi ya mtsogoleri wa dziko la Malawi komanso nduna anasankha bungweli kukhala loyamba lomwe linachita bwino mdziko muno nthawi yomweyo. Mkumanowu wayamba lachiwiri ndipo ukuyembekezeka kutha lachinayi pa 5 September 2024. Pomlowoka, MBC, Lilongwe. Mtengo wa mafuta a galimoto udakalimo mmuja sunakwere. Bungwe la Mera layankhula izi potsutsana ndi mphekesera zomwe zikumveka kuti bungweli lakweza mafuta kuyambira lero. Mneneri wa bungweli Afitina Khonje auza MBC kuti nkhaniyi ndi nkhamakambwa chabe. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa omwe akugwira ntchito yolimbana ndi matenda a khansa kuti ayambe kuperekanso uthenga kwa anthu mmene angapewere matenda a khansa omwe akupezeka pakati pa abambo ndi ana mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku undunawu Dr. Lilian Chunda wayankhula izi pamwambo wotsekulira mkumano wa mabungwe komanso akatswiri a matenda a khansa mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati pa anthu 100 omwe akumwalira kamba ka matenda osapatsirana 48 akumwalira kamba ka matenda a khansa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Unduna wa zaumoyo wati pakufunika kuti anthu mdziko muno adziwe za mitundu ya khansa yomwe imagwera abambo komanso ana. Mmodzi wa akuluakulu ku undunawu Dr. Lilian Chunda ndiwo anena izi pa msonkhano omwe wabweretsa pamodzi mabungwe komanso madotolo omwe akugwira ntchito yolimbana ndi matenda a khansa mdziko muno. Mutu wa msonkhano umenewu pa Chingerezi ndi Close the Care Gap, Recognize the Power of Working Together in the Fight Against Cancer. Mwazina akatswiriwa aunikira ndi kupeza njira komanso ndondomeko zomwe zikhoza kuthandiza polimbana ndi matenda a khansa mdziko muno. Dr. Chunda ati ngakhale boma likuchita chilichonse chothekera polimbana ndi khansa ya khomo la chiberekero
pafunika kupereka uthenga kwa anthu makamaka ku midzi za mtundu wa khansa yomwe ikukulirakulira pakati pa abambo komanso ana. Achunda ati pa anthu 100 omwe ali ndi matenda osapatsirana 48 akumwalira ndi khansa. Kupita chitsogolo tikunena kuti uthenga wa khansawo uwafikirenso anthu athu amene ali m'mamidzi, chifukwa nthawi zambiri mauthenga a khansa amakhala mu ma urban areas, chifukwa anzathu amene ali m'mamizi amakhala kuti alibe upangiro kuti akhoza khala pa Facebook, akhoza khala pa WhatsApp. Nde tikamayika mauthengawo even ma newspapers anthu akumudzi sawerenga. Nde chofunika kuti ifeyo ndi upangiro wathu amene timadziwa tikafikire anthu kumeneko kuti nawo sayambe kuziwa nkhani ya matenda a khansa. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la UNC Project Malawi pansi pa ntchito yolimbana ndi khansa a Tamiwe Tomoka ati khansa ndiyochizika ndipo chofunika ndi kukhala ndi zonse zoyenera kuti muchize nthenda ya khansa. Tili ndi UNC Cancer Program within the UNC Project Malawi imene imapanga ntchito za khansa ku Malawi kunoko. So tili ndi magawo awiri kwambiri za treatment ndi care ya anthu amene ndi khansa komanso diagnosis. Ntchito imeneyi tinayamba in 2011-2012. Nde panali makhansa amene timaona nthawi imeneyo kwambiri amene ali okhuzana ndi HIV, makamaka amene amakhuzana ndi anabere kapena magazi, komanso timati kaposisa koma imatokhala pa skin apa nthawi zina mwanabere, komanso cervical cancer. Komano pamene timapanga no grow limodzi ndi Ministry of Health nambaso kuonanso makhansa ena ngati breast cancer, cancer yapachani yapakhosi pomezera timati esophageal cancer, ndiye komanso kwambiriso cancer makhansa ana ang'onoang'ono. Bungwe la UNC Project Cancer Program ndi unduna wa zaumoyo ndomwe akonza msonkhanowu mogwirizana ndi UNC Institute for Global Health and Infectious Diseases mwa ena. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma la China lati lipereka ndalama zoposa 50 billion kwacha ku boma la Malawi zoti limangire makhoti ndi maofesi ogwira ntchito ku makhoti zatsopano. Anthu a mboma la Nkhatabe akuti miyoyo yawo ikusintha kwambiri pansi pa ntchito yotukula umoyo yotchedwa Social Support Resilience Livelihoods Project mchingelezi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Flames yamaliza zokonzekera zake pomwe ikumane ndi timu ya Burundi pa masewero oyamba andime yozipezera malo mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe uchitike chaka chamawa. Kulira kwa afisi sikungalepheretse njovu kumwa madzi. Zaife nditukuta pang'ono dola lololo. We are the giants. Zaka 13 tsopano kupereka mwayi kwa achinyamata akhale odziyimira paokha, alembe anzawo ntchito, adzipanga ndalama. Here we go. Kuyambira pa 9 September mpaka pa 11 October 2024. TMs, cell phone repairing, computer repairing, home gadgets repairing and dish installation, ICT computer use, ICT advanced, video production and graphic designing, audio production, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Sankani gawo limodzi. Fees kuyambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha. Timbireni Sunweka Training Center. Izo. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories, I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar.
Ilovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo Sugar. Teke mpamvu. On the journey of empowering minds and shaping futures, Covenant Institute, the home of quality education, would like to inform all parents, guardians, and students that the school is opening on Monday, 16th September 2024. Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities that accommodate up to 160 students, a well-stocked library, full science materials in laboratories for science subjects, a well-modernized dining hall with a standard menu. In case of a blackout, don't worry, Covenant Institute has a backup generator just to keep the students focusing on their studies. School fees per term is 475,000 kwacha only. Covenant Institute is located in Madisi, Doha. For more details, call 0999 551 044, 0999 934 132, 0999 611 429, or email inquiries@covenantinstitute.com. Covenant Institute, empowering minds, shaping futures. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid, fast soothing relief from heartburn. For the more adventurous music lover, there is an alternative. It does mean travelling though. An international music festival is flourishing in Malawi in Southeast Africa. takulandiranso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu amboma la Nkatabe omwe akupindula ndi ntchito zosiyanasiyana pansi pa ntchito yotukula umoyo yotchedwa Social Support Resilience Livelihoods Project mchingerezi akuti miyoyo yawo ikusintha kwambiri ndi ntchitoyi. Izi Mere Musiwa ndi mayi wa ana atatu. Iwo amachokera m'mudzi wa Nabayoti kwa mfumu yayikulu Malenga Nzoma ku Nkatabe. Mayiwa anatsegula grocery ndi ndalama zoyamba zokwana 330,000 kwacha zomwe analandira atagwira ntchito ya mbwezeresa chilengedwe. Iwo ati moyo wawo wasintha kwambiri ndi ndalamazi ndikuti pano akukwanitsa kulipira ana awo ku sukulu komanso akulizitsa nyumba yawo. Nkhani ya mayi Musiwa ikufanana ndi nkhani za anthu ambiri amboma la Nkatabe omwe akupindula ndi ntchito zoterezi. Poyankhula atayendera ntchito zingapo pansi pa ntchito yothana ndi umphawi ya Social Support Resilience Livelihoods Project, mkulu wa ntchitoyi Apo Chipeta anati ndi wokondwa ndi momwe ntchitoyi ikusinthira miyoyo. Program imene ngati ya mbwezera chilengedwe inakhazikitsidwa kuti anthu athe kukonza chilengedwe chawo komanso kuti pamveto pache alandire kangachepe kuti katha kuthandiza mabanja awo. Koma chifukwa choti kangachepe kameneka ndikosakwanira panakhazikitsidwanso ndondomeko zina zoti anthu amene ali okonzeka aphunzitsidwe kusunga ndi kubwereketsa ndalama kudzera bungwe lija la COMSIP. Ndi bungwe limene la COMSIP ndimene likupitiriza ntchito zina zimene zimayenera kupangidwa anthu akatha kulandira ndalama. Mkulu woona za chitukuko mboma la Nkatabe a Jacob Moroko anati ngakhale ntchito iyi ikuyenda bwino pali zinthu zingapo zofuna kuziunika. Mavuto ambiri amene tili nawo nkhani oti ndi anthu ena oti chifukwa cha kusintha kwa maprogramu ena anakhala ngati atuluka program za climate smart komanso atulukanso program za COMSIP. So timapempha kuti anthu awabwerere
ndi cholinga chimene tinacho kuti mamoyo awo asinthe. ndi limodzi mwa maboma awiri omwe bungwe la World Bank likuunika ntchito zomwe zikupindula kwambiri pansi pa ntchitoyi. mtengo wa mafuta a galimoto udakalimo m'muja sunakwere. bungwe la mera layankhula izi potsutsa mphekesera zomwe zikumveka kuti bungweli lakweza mafuta kuyambira lero. mneneri wa bungweli Afitina Khonje auza MBC kuti nkhaniyi ndi nkhambakamwa chabe. Zimenezo ndi mphekesera chabe zimene anthu aganiza kuti asalipo, koma zoona zake ndizoti ngati mera sitinakonzekere kukweza mafuta, choncho anthu asakhale pampani ogula mafuta kuti chifukwa takuganiza kuti mafuta mtengo okwera, kapena anthu ena amabizinesi kubisa mafuta kumene aziwe kuti zimenezo sizololedwa, ndipo tikapeza choncho akhala kuti ali nafe mlandu. Choncho anthu asazimvere zimenezo ndi mphekesera chabe. mukuganiza kuti anthu akupanga zimenezi chifukwa chani? mwina mphekeserazo zabwera chifukwa chani? Zimachitika ndithu nthawi ndi nthawi kuti anthu amatha kungoganiza pena kuti mafuta akwera, kapena mwina mbuyo mwanamva pa anthu akupanga discussion zokhuzana ndi mtengo wa mafuta, ndi pena anthu amagazana mwina ndi panopa mwina ndi panopa, koma sibwino kungofalisa nkhani chifukwa chakuti nkhani za mafuta ndi nkhani ngati za serious. Ndi ene akamera tikakhala kuti tikufuna kuyankhula chilichonse pa nkhani ya mafuta timayankhula tokha, ndipo timatumiza ma statement athunso ku nyumba zofalisa nkhani zosiyanasiyana kuti afalise uthenga. Choncho ngati webe statement imene ichokera kumera zimatanthauza zimene akamba anthuzo sizoona. bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority lati ntchito yotolera misonkho ikuyembekezeka kupita patsogolo ntchito yomanga njanji ikatha mboma la Nsanje. Mayi Wilma Chalulu omwe amaona za malonda ku bungweli anena izi atayendera malo olowa ndi kutuluka mdziko muno amaka mboma la Nsanje, komwenso ntchito yomanga njanji ili mkati. Iwo akufotokoza. kuno kumaka kumene kuti malire ndi Mozambique kufupi Nsanje. bodayi ndiofunikira kwambiri imene mukuona ndizindikira kuti boda imeneyi ndiofunikira kwa imene mukuoneranso kwamangidwa msewu wabwino wa nyuwani Nsanje Malaka. msewu umenewonso ndinenenso kuti msewu wabwino unamangidwa ndi ndalama zochokera misonkho imene timatolera FMRA kuti zipanga zitukuko zosiyanasiyana. ndi mukonzekera bwanji kuti njanji imene ikakhala kuti atha mukhale kuti muli ndi malo okhazika bwino amene muzigwirapo ntchito kupatolera msonkho okwanira? ife ngati MRA amene tikuona siku njanji kuti ikumangidwa tili kuti kukonzeka mwa njira zosiyanasiyana, monga amene mukuziwira kunoko ndoti kumakhala mastafu athu omwe akukonza mwambo wa mapemphero wa masiku atatu omwe akutchula kuti kukondwerera moyo mu mzinda wa Blantyre ati zokonzekera zonse zili mchimake. polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre yemwe akutsogolera zokonzekera mwambowu wati mwambowu omwe ndi wa masiku atatu uzachitikira pa bwalo la Nyambadwe ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. kufunika kwa kukhamukira msonkhano umenewu nkufunika kwambiri kwa anthu okhala mu Blantyre komanso anthu ozungulira Blantyre, chifukwa Mulungu watikomera mtima kuti watibweresera atumiki a Mulungu amene achokera ku dziko la United States of America kubwera kuzatumikira. Of course kubwera kwawo sanangobwera koma kuti munamva akuyankhula chizungu muja kunena kuti Mulungu anayankhula kuna kuti abwere imodzi mwa maiko ku Africa kuno, especially Malawi. So kwa ife okhala ku Malawi tichiona chisomo komanso daliso lalikulu kuti tikulandira atumiki a Mulungu amenewa kuti azathe kutumikira ndi kulalikira uthenga wa Ambuye. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza zokonzekera zake pomwe ikuyembekezeka kukumana ndi timu ya Burundi pa masewero oyamba andime yodzipezera malo mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe uchitike chaka chamawa. timu iyi yakhala ikuchita zokonzekera zake kwa masiku atatu ndipo zonse zili mchimake mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Foster Maulidi anakaonerera zokonzekera zotsirizazi ndipo wafika ndi zambiri. Kwangotsala maola ochepa kuti timu ya Malawi The Flames iyambe ulendo wake ofuna kudzigulira malo mu mpikisano wa 2025 Africa Cup of Nations, mpikisano wa maiko amuno mu Africa, pamene timu ya Flames ikhale kumana ndi timu ya Burundi akuti The Swallows pano pa Bingu National Stadium.
taona kuti ndiwozindikira kwambiri akuchita bwino komanso ali ndi kusathekera kwina ndi kwina momwe muli ma weaknesses awo, so tione kuti zikhala bwanji. Koma pa tsiku ngati la training yathu yadzulo I think taisasaupangapo ziwiri zitatu zoti mwina mwake zitawutendeza pa game imene. Anyamata mkampo ali bwino, moralo ili bwino. Tikuziwa Mariotsa amene angabwere titapambana ma games amene tindi 6 games yoti ititengere ife ku AFCON finals. Player wina aliyese amafunisisa atafika ku AFCON finals ndi ngati anyamata ndife okonzekera kwambiri. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomero yake. Boma la China lati lipereka ndalama zoposa 50 billion kwacha ku boma la Malawi zoti limangire makhoti ndi maofesi ogwira ntchito ku makhoti zatsopano. Anthu a mboma la Nkhatabe akuti miyoyo yawo ikusintha kwambiri pansi pa ntchito yotukula umoyo yotchedwa Social Support Resilience Livelihoods Project mchingerezi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Flames yamaliza zokonzekera zake pomwe ikumane ndi timu ya Burundi pa masewero oyamba andime yozipezera malo mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe uchitike chaka chamawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yolene Mponda. Usiku wabwino. Mwasawa bwanji nonse madzulo ano yafika nthawi yoti timakupatsani za nyengo. Kunazizira kwambiri mmawa akudedza ndi madzulo kwana